מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף טז עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף טו עמוד ב', די לעצטע דריי שורות. אין די משנה איז געשטאנען וכל אחד ואחד נוטל ונותן בראשו. לאמיר זיך קורץ דערמאנען וואו מיר שטייען דא. מיר שטייען דא אין א מצב, ס'קומט נישט קיין רעגן, מ'האט שוין געפאסט דריי תעניתים, ס'האט גארנישט געהאלפן. נאך דריי תעניתים, גארנישט געהאלפן. יעצט שטייט מען די לעצטע סעט פון תעניתים, פון זיבן תעניתים. און מען האפט און בעט צום באשעפער אז דאס איז דאס, יעצט זאל שוין קומען דעם רעגן. איז די משנה האט אונז געזאגט, מען גייט ארויס ברחובה של עיר, ונותנין אפר מקלה על גבי תיבה, ובראש הנשיא, ובראש אב בית דין, וכל אחד ואחד נותן בראשו. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, נשיא ואב בית דין נמי נשקלו אינהו, וננחינהו ברישייהו. די משנה זאגט אונז אז יעדער איינער, סתם יעדער וואס איז געקומען דארטן, האט אליינס ארויפגעלייגט די אש אויף זיין קאפ. מה שאין כן די נשיא, די אב בית דין, מען האט עס געלייגט פאר אים. אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי שנא דשקיל איניש אחרינא ומנח להו, פארוואס זענען זיי אנדערשט און ביי זיי האט מען עס ארויפגעלייגט אויף זיי, מה שאין כן יעדער אנדערש, ער האט עס אריינגעלייגט אויף זיך אליינס. אמר רב אבא מדמין כסרי, זאגט ער אינו דומה מתבייש מעצמו למתבייש מאחרים. זאגט ער דו קענסט נישט צוגלייכן א מענטש וואס פארשעמט זיך דורך זיך אליינס אדער ווערט פארשעמט דורך א צווייטן. דאס הייסט צו זאגן דער נשיא, דער אב בית דין, דורך זיין גרויסע פאזישן וואס ער האט, וואס ער איז דאך טאקע א גדול בישראל, קומט יעצט איינער לייגט ארויף אויף דיך אש, פאר אים דאס אסאך א גרעסערע בזיון, אסאך א מער א שוועריקייט פאר אים. וואס איך וויל טון אין דעם מצב, איך וויל אים צוברעכן אין א וועג, אז כדי ווען ער קומט יעצט דאווענען פארן באשעפער, זאל עס באמת'דיג זיין א תפילה שלימה, זאל עס קומען פון טיפן הארצן. און פאר דעם גייט ער עס נישט מאכן אליינס, נאר איך שיק א צווייטן יענער זאל עס מאכן פאר אים. נאר די גמרא פרעגט, והיכא מנח להו, ווי האט מען געלייגט די אש? אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק, במקום תפילין, מען לייגט עס אויפן פלאץ ווי מען לייגט דארטן די תפילין של ראש. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, לשום לאבלי ציון, לתת להם פאר תחת אפר. די נביא ישעיה זאגט אונז, לעתיד לבוא, ס'וועט קומען א צייט וואס די גאולה השלימה וועט שוין דא זיין, איז די אלע וואס האבן געוויינט פאר ציון, די אלע וואס האבן געווארט פאר ירושלים, די אלע וואס האבן שוין געווארט אויפן גאולה שלימה, זעלן זוכה זיין אנשטאט צו לייגן דארטן אויפן פלאץ צו לייגן די אש, וועלן זיי זוכה זיין צו לייגן דארטן די תפילין. פאר דאך די תפילין, ווי רש"י ברענגט שוין די פסוק, פארך חבוש עליך, פאר דעם זאלסטו וויסן ווי איז די פלאץ וואס מען לייגט די אש, אויפן פלאץ פון תפילין, און דאס זעט מען זייער קלאר פון דעם פסוק. איז געשטאנען די משנה ווייטער, די גמרא גייט יעצט צונעמען די משנה, און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין פונקטליך וואס מען האט געטון. אבער פארדעם געבט די גמרא א קורצע סימן, רחוב, תיבה, ושקים, אפר, אפר, קבורה מריעה, סימן. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, לאמיר יעצט צונעמען דעם גאנצן תענית. דאס הייסט מ'האט געזאגט יעדער איינער גייט ארויס ברחובה של עיר, און אויף דעם פרעגט די גמרא, למה יוצאין לרחוב, וואס איז דאס מ'גייט ארויס אויפן גאס, פארוואס קומט זיך דאס, פארוואס דארף מען דאס טון? און אויף דעם זאגט די גמרא רב חייא בר אבא אמר, לומר מ'זאגט אזוי, זעקנו בצנעא ולא נענינו. רבונו של עולם, מ'האט דאך שוין געוויינט בצנעא, מ'איז שוין געווען אין בית הכנסת אינעווייניג, מ'האט שוין געפאסט נאכאמאל און נאכאמאל און מ'איז נאכנישט געווארן געענטפערט. יעצט נבזה עצמינו בפרהסיא, יעצט גייען מיר זיך מכניע זיין, מ'גייט זיך מבזה זיין בפרהסיא, אונז קומען אלע ארויס אויפן גאס און אונז קומען וויינען און בעטן צו דיך, און נאכדעם וואס מיר זענען זיך מכניע צו דיך, דורכדעם בעט איך דיר די תשובה וואס מיר מאכן דא זאל אנגענומען ווערן, און פאר דעם זאלסטו אונז שיקן די רעגן. ריש לקיש אמר, ריש לקיש זאגט, גלינו, דאס הייסט מיר זאגן דא מיר גייען ארויס אין גלות, מיר זענען געווען אין בית הכנסת אינעווייניג, יעצט גייען מיר דרויסן אויפן גאס, ווייל גלותינו מכפרת עלינו, די גלותינו, דאס וואס מען גייט ארויס אין גלות, דאס זאל מכפר זיין אויף אונז, און פאר דעם דורך די כפרה וואס מען האט דא, זאלן מיר זוכה זיין צום רעגן. פרעגט די גמרא מאי בינייהו וואס איז די חילוק? זאגט די גמרא איכא בינייהו דגלי מבי כנישתא לבי כנישתא, אויב גיי איך פון איין שול אריבער צום צווייטן, דאס הייסט אויב די געדאנק איז איך בין ארויס געגאנגען פון מיין שול, איך בין ארויס געגאנגען, פיין, ביסטו טאקע געגאנגען, ביסט ארויס געגאנגען אין גלות, אבער אויב קומסטו זאגן איך בין געגאנגען פון א מקום צנעה צו א מקום בפרהסיא, okay, יעצט ביסט נישט בפרהסיא, ביסט אין א אנדערע שול אינעווייניג. די הכנעה פון די פרהסיא דאס וועסט נישט האבן. און פאר דעם ווענדט זיך ווי וועלכע תירוץ, צו קען איך גיין פון איין בית הכנסת אריבער צום צווייטן. זאגט די גמרא ווייטער, ולמה מוציאין את התיבה לרחובה של עיר, האט מען דאך געזאגט מען נעמט דעם ארון הקודש, ווי די הייליגע ספר תורה ליגט אינעווייניג אין דעם, און מען נעמט עס ארויס אויפן גאס. ווייטער פארוואס דארף איך דאס טון? אמר רבי יהושע בן לוי זאגט רבי יהושע בן לוי, לומר צו זאגן, כלי צנוע היה לנו, אונז האבן געהאט א כלי צנוע, א זאך וואס איז באהאלטן, עס ליגט אינעווייניג אין בית הכנסת, אינעווייניג אין בית מדרש, דארט ליגט ארון הקודש, פארמאכט, מען זעט נישט, שטילערהייט. און יעצט ונתבזה בעוונונינו, און דורך אונזערע עבירות איז דאס יעצט געווארן פארשעמט, דאס הייסט דאס איז א וועג פון וידוי וואס דער מענטש זאגט, און ער בעט זיך איבער ביים באשעפער רבונו של עולם זיי אונז מוחל. ולמה מתכסין בשקים, און נאך א זאך, בשעת מעשה ווען מ'איז געגאנגען דאווענען דארטן, האט ער זיך אנגעטון אזעלכע שקים, אזעלכע זעק, אזעלכע געמאכט פון האר פון בהמות, איז פארוואס טוט מען דאס? אמר רב חייא בר אבא, זאגט רב חייא בר אבא, לומר, מ'זאגט מיט דעם, הרי אנו חשובין כבהמה. רבונו של עולם, קוק אונז כאטשיג אן ווי די בהמות, דאס הייסט אזוי ווי דו ביסט דיך מרחם אויף יעדע בהמה, אזוי ווי דו קוקסט נאך יעדע זאך משביע לכל חי רצון, דאס הייסט דו געבסט פאר יעדעם איינעם, מיר זענען דאך נישט ערגער ווי דאס. וואס קומט זיך אונז אז אונז זעמער אין אזא סארט מצב וואס מ'האט נישט קיין רעגן, מ'ווארט וואכן און וואכן פאר רעגן, איז בעט מען דיך אייבערשטער, קוק אונז אן כאטשיג ווי די בהמות, אזוי ווי פאר די בהמות זארגסטו דיך, זארג דיך פאר אונז אויכעט. איז ולמה נותנין אפר מוקלה על גבי תיבה, אנדערע האבן דא די גירסא על גבי ספר תורה, דאס הייסט מען נעמט דעם ארון הקודש, מען שמירט אים אן מיט אש, אדער אפילו אויפן ספר תורה אליינס לייגט מען ארויף אש, פארוואס טוט מען דאס? אמר רבי יהודה בן פזי זאגט רבי יהודה בן פזי, כלומר צו זאגן אז דער אייבערשטער זאגט כאילו עמו אנכי בצרה, ענק מיינען נאר ענק ליידן, ענק מיינען נאר פאר ענק איז דאס שווער, זאלסטו וויסן פאר מיך איז דאס אויכעט שווער, און דאס סימבאלירט מען מיט דעם וואס מען לייגט ארויף דעם אש אויף ארון הקודש, אויפן הייליגן פלאץ פון ארון הקודש, צו אויפן ספר תורה אליינס, ווייזט מען מיט דעם דעם point פון עמו אנכי בצרה. ריש לקיש אמר, ריש לקיש זאגט, דעם פסוק אליינס עמו אנכי בצרה, דאס ווייזט נאכנישט אז דער אייבערשטער ליידט אויכעט. ס'ווייזט אז דער אייבערשטער זאגט קוק אהער מיין טייערע איד, דו גייסט אדורך א שווערע צייט, ס'איז דיר שווער, ס'איז דיר ביטער שווער, זאלסטו וויסן איך בין מיט דיך, איך בין דער וואס געבט דיר די כוחות דאס אדורכצושטיין, די כח וואס דו דארפסט האבן, ס'איז physically, ס'איז mentally, יעדע צרה וואס דו גייסט אדורך, איך בין מיט דיך דארטן אויכעט, נישט דווקא אז איך לייד, אבער איך בין מיט דיך, איך געב דיך די כוחות דאס אדורכצושטיין. און פאר דעם זאגט ריש לקיש איך וועל דיר ברענגען א בעסערן פסוק. אז דו ווילסט ארויסברענגען דעם point אז דער אייבערשטער ליידט מיט, וועל איך דיר זאגן דעם פסוק, בכל צרתם לו צער, אז אין יעדע פון זייערע צרות זאגט דער אייבערשטער לו צער, איז פאר אים איז אויך, ער האט אויך צער. און דאס איז טאקע וואס מיר לייגן דא די אש, צו ווייזן אז דער אייבערשטער נישט סתם, אה, ענק ליידן, ניין, ער ליידט מיט, ווייל בכל צרתם לו צער. אמר רב זירא זאגט רב זירא, מריש דערציילט ער אין אנהייב כי הוה חזינא להו לרבנן דיהבו אפר מוקלה על גבי תיבה מזדעזע לי כולא גופאי, איך האב געכאפט אזא טרייסל, איך האב נישט פארשטאנען וואס טוט מען דא, יעצט פארשטיי איך, מען האט מסביר געווען דעם טעם צו ווייזן אז עמו אנכי בצרה, האט דער אייבערשטער געזאגט כ'לייד מיט מיט ענק, אבער פארדעם ווען איך האב נישט דאס געוואוסט, האט מיר דאס אזוי שטארק געבאדערט, ס'האט מיר אזוי שטארק געשטערט, וואס מען נעמט די הייליגע ספר תורה, מען נעמט ארון הקודש, מען שמירט אים אן מיט אש דא, פארוואס טוט מען אזא סארט זאך? און פון דעם איזדעזע לי כל גופאי האט מען זיך אזא טרייסל, יעצט פארשטיי איך, okay קען איך עס דערהערן. זאגט די גמרא ווייטער ולמה נותנין עפר בראש כל אחד אפר ולמה נותנים אפר בראש כל אחד ואחד, ווייטער פארוואס לייגט מען דא די אש אויף יעדעמס קאפ? אויף דעם זאגט די גמרא פליגי בה רב לוי בר חמא ורב חנינא. חד אמר איינער זאגט הרי אנו חשובין לפניך כעפר. רבונו של עולם, מיר קומען דא פאר דיך, מיר זענען אין א מצב פון א צרה, מיר זענען פאר דיך, אונז האבן נישט קיין זכותים, מיר זענען אזוי ווי אש, אונז האבן גארנישט, אז דו גייסט ווארטן אויף אונז, ס'וועט נישט אנקומען, בעטן מיר דיך זיי דיך מרחם אויף אונז. וחד אמר איינער זאגט ניין, כדי שיזכור לנו אפרו של יצחק, רבונו של עולם, כ'בעט דיך דערמאן דיך צו די עקידת יצחק, דערמאן דיך וואס אברהם אבינו האט גענומען, און אפילו זיין איינציגסטע זון איז געווען מסכים אוועקצוגעבן פאר דיך, כאטש וואס דו האסט אים צוגעזאגט, פון דיינע קינדער וועל ארויסקומען א כלל ישראל, פון דיינע קינדער וועל איך מאכן א פאלק, און דא הייסטו מיך, לייג אים ארויף אויפן מזבח, גיי אים שעכטן, כ'האב נישט מהרהר געווען, כ'האב נישט געפרעגט, כ'האב געטון. וואס בעט איך דיר, די אש וואס מען זעט דא זאל דיך דערמאנען צו די עקידת יצחק וואס מען האט שפעטער פארברענט דעם איל, און דאס זאל דיך דערמאנען דעם זכות, און דעם זכות זאל מען זוכה זיין צום רעגן. פרעגט די גמרא מאי בינייהו? זאגט די גמרא איכא בינייהו עפר סתם, צו קען איך לייגן ערד אויכעט אדער מוז עס זיין אש? רש"י נישט גורס דאס ווארט סתם. אויב זאג איך די ווארט איז, רבונו של עולם מיר זענען אזוי ווי גארנישט, מאכט נישט קיין חילוק צו דו ווייזט אש צו דו ווייזט ערד, די ווארט איז ס'איז גארנישט, און דאס ביידע זענען פיין. אויב די געדאנק איז אבער צו דערמאנען די אפר וואס איז געווען דארט ביי עקידת יצחק, דעמאלטס פארשטייט זיך מוז איך לייגן די אש. זאגט די גמרא ווייטער, למה יוצאין לבית הקברות? א חלק פון די מנהג איז געווען דארטן, אז נאכדעם וואס מ'האט שוין אנגעטון די שק, אפר, מ'גייט דאווענען, איז מען אויך געגאנגען צו א בית הקברות. סאו די שאלה איז ווען מ'איז געגאנגען, געגאנגען פארן דאווענען, נאכן דאווענען, אבער מ'איז אויך געגאנגען צו א בית הקברות. איז פליגי בה רב לוי בר חמא ורב חנינא. חד אמר הרי אנו חשובים לפניך כמתים, מיר ווילן ארויסשרייען און זאגן פארן אייבערשטן, מיר זענען אזוי ווי מתים, דאס הייסט אז די גאנצע זאך קומט פאר אונז ווייל ס'קומט זיך אים מיתה, אונז זעמיר שוין אין אזא סארט מצב, קוק ווי טיף מיר זענען שוין געפאלן, יוצא געווען. וחד אמר כדי שיבקשו עלינו מתים רחמים, אז די אז מיר זענען מודיע פאר די מתים די צרה וואס מיר גייען אדורך, און מיר האפן זיי זאלן קומען צו דיך און דאווענען ביים כסא הכבוד, און דיין דאווענען פאר אונז און דורך דעם זאלן מיר זוכה זיין צום רעגן. פרעגט די גמרא מאי בינייהו וואס איז די חילוק? זאגט די גמרא איכא בינייהו קבר עכו"ם. אז ס'נישט דא קיין אידישע קברים, גיי איך יעצט צו קבר עכו"ם צו נישט? אויב די גאנצע געדאנק איז צו ווייזן רבונו של עולם מיר זענען אזוי ווי מתים, נו, מאכט נישט קיין חילוק צו דו גייסט קבר ישראל אדער קבר עכו"ם. אבער טאמער ווילסטו אז יענער זאל גיין פועל'ן פאר דיך, די מת זאל דיך אינזין האבן, דעמאלטס קיין קבר עכו"ם קענסט דאך נישט גיין דארטן. איז אז מ'האט שוין געברענגט אזא מחלוקת צווישן זיי צוויי, ברענגט די גמרא נאך אזא סארט מחלוקת. מאי הר המוריה? די בארג הר המוריה וואס די עקידה איז געווען אויף דעם, וואס שפעטער בית המקדש איז געבויט געווארן אויף דעם, איז וואס די נאמען הר המוריה? און אויף דעם זאגט די גמרא פליגי בה רב לוי בר חמא ורב חנינא, חד אמר הר שיצא ממנו הוראה לישראל, דאס איז די בארג וואס די תורה איז ארויסגעקומען פאר כלל ישראל, וחד אמר הר שיצא ממנו מורא, פון לשון ירא, איז ארויסגעקומען דארטן די מורא לעובדי כוכבים, דאס הייסט די פחד פון די עובדי כוכבים, זיי זעען א הערליכע בית המקדש, זיי זעען די כבוד וואס איז געשען פאר כלל ישראל, זיי זעען ירושלים בתפארתה, זיי זעען די ניסים, כאפט א מורא'דיגע פחד אויף יעדעם גוי, איז פאר דעם ווערט עס אנגערופן הר המוריה. האבן מיר געהאט אין די משנה, די משנה האט אונז געזאגט, נאכדעם וואס די עולם שטייט גרייט דא, מען הייבט אן גאר באלד צו גיין דאווענען, איז ערשט געקומען דא דברי כיבושין. איז ווער האט עס געזאגט? געשטאנען אין די משנה, הזקן שבהם אומר לפניהם דברי כיבושין. אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן, אם יש זקן, אומר זקן. איך וועל דיר געבן דעם סדר, ווי אזוי האט מען געדארפט, ווער שטייט דא פאר כלל ישראל, ווער שטייט דא פאר די גאנצע שטאט, און גייט דא זאגן די דברי כיבושין. איז זאגט די גמרא אזוי, אם יש זקן, אומר זקן, ואם לאו, אז דו האסט נישט קיין זקן, אומר חכם, זאגט עס דער חכם, ואם לאו, דאס האסטו אויכעט נישט, אומר אדם של צורה, א מענטש פון א געשטאלט, דאס הייסט ער מאכט א impression אויף מענטשן, אזא סארט מענטשן זאל רעדן. אנדערע זאגן עס מיינט א עסקן, איינער וואס איז זיך איינער וואס איז עוסק בצרכי ציבור, מענטשן אנערקענען אים פאר א גוטער מענטש, זאל ער קומען רעדן פאר זיי. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, אטו זקן דקאמרי אף על גב דלאו חכם הוא? די לשון וואס דו האסט מיר דא געזאגט איז איך גיי ערשט צום זקן, אה האסט נישט קיין זקן דעמאלטס גיי צום חכם. דאס הייסט דער זקן איז פשוט א עלטערע פיינע איד אבער קיין גרויסע חכם איז ער נישט, איז דאס טאקע אזוי? אמר אביי זאגט אביי ניין, הכי קאמר, אם יש זקן והוא חכם, אויב האב איך גלייך א זקן מיטן א חכם צוזאמען, אומר זקן והוא חכם, איז אוודאי זייער גוט, ער איז דער זקן ער איז דער חכם זאל ער זאגן. ואם לאו, אויב האב איך דאס נישט, איז ענדערש זאל איך גיין אומר חכם, וועל איך גיין ענדערש צום חכם און נישט גיין צו א מענטש וואס איז א זקן. ואם לאו, און וואס אויב איך האב נישט קיין חכם בכלל? דעמאלס אומר אדם של צורה, דעמאלס א מענטש וואס האט א צורה, א מענטש וואס קען האבן impression אויף מענטשן, א מענטש קען מכניע זיין די אנדערע מענטשן, ער זאל אנהייבן רעדן פארן עולם. זיי האבן געלערנט אין די משנה אז ער הייבט אן צו זאגן דברי כיבושין. וואס איז די דברי כיבושין? די הארציגע רייד וואס ער רעדט דא צום עולם. הייבט אן צו זאגן אזוי, אחינו, מיינע טייערע הייליגע ברידערס, לא שק ותענית גורמים, זאלסטו וויסן אז דער אייבערשטער זאל אננעמען אונזערע תפילות, ס'האט נישט צו טון מיט די חיצוניות וואס מען טוט אן די שק, ס'האט נישט צו טון די תענית וואס מיר טוען דא, נישט דאס איז וואס איז גורם, נישט דורך דעם וואס דער אייבערשטער אננעמען אונזערע תפילות. אלא תשובה ומעשים טובים גורמים, ס'איז די תשובה מיט די מעשים טובים, די פנימיות ווען דער מענטש טוישט זיך פון אינעווייניג, ווען ער אמת'דיג פארשטייט ער האט דא פאלש געטון, ער גייט נאנטער קומען צום באשעפער, זיך מקשר זיין צום באשעפער, דאס זאלסטו וויסן, די תשובה וואס דו מאכסט דא, דאס וועט גורם זיין אז דער אייבערשטער זאל אונז העלפן. זאגט ער שכן מצינו באנשי נינוה, אזוי האט מען טאקע געזען ביי די אנשי ביי די נינוה, וואס דארטן די די יונה איז דאך געגאנגען צו די שטאט, און האט זיי געווארנט זאלסטו וויסן אז אין פערציג טעג וועט די אייבערשטער איבערדרייען די גאנצע פלאץ, און למעשה האבן זיי תשובה געמאכט. און זאגט ער דארטן פארן עולם זאלסטו וויסן שלא נאמר בהם דארטן שטייט נישט וירא אלקים את שקם ואת תעניתם, די אייבערשטער האט געזען זייער שק, זייער תענית, קוק ווי זיי דרייען איבער א שטאט, ניין דאס שטייט נישט, אלא וירא אלקים את מעשיהם כי שבו מדרכם הרעה, וואס דער אייבערשטער האט געזען זאלסטו וויסן, איז וואס טוט זיך ביי זיך אין זייער הארץ, כי שבו מדרכם הרעה, דורך דעם וואס זיי זענען צוריק געקומען מדרכם הרעה, דער זכות איז זיי בייגעשטאנען, און דורך דעם איז גארנישט געשען צו זיי און דער אייבערשטער האט אנגענומען זייער תשובה. איז אז מען רעדט שוין פון נינוה, ברענגט די גמרא יעצט א פסוק דארטן, וואס דער מלך פון נינוה האט באפוילען די גאנצע שטאט דארטן, שטייט אין פסוק דארטן, ויתכסו שקים האדם והבהמה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, וואס הייסט מען נעמט דא שקים פאר די אדם, פאר די מענטשן און פאר די בהמות, פרעגט די גמרא וואס טוט זיך דא, מאי הוה עבדי, די מענטש קען איך פארשטיין, פיין, ער טוט אן א שק, אבער די בהמות? זאגט די גמרא יא, אסרו הבהמות לחוד, מען האט צוגעבינדן די בהמות די מאמעס פאר זיך אליינס, ואת הוולדות לחוד, און אויך די וולדות לחוד, און די דדים האט מען צוגעדעקט מיט שקים, און וואס מען האט געוואלט אויפטון איז, אז די בהמות זאלן נישט קענען יונק זיין, די קינד זאל נישט קענען יונק זיין פון די מאמע. איז אמרו לפניו, זיי האבן געשריגן פארן אייבערשטן, זיי האבן געזאגט, רבונו של עולם, אם אין אתה מרחם עלינו, אין אנו מרחמים עלינו. אז דו גייסט זיך נישט מרחם זיין אויף אונז, קען מיר זי, קען אונז זיך נישט גיין מרחם זיין אויף זיי, אז דו ביסט ורחמיו על כל מעשיו, אזוי ווי דו האסט קיינמאל נישט צוגעלאזט אזא סארט זאך, אז די מאמע זאל נישט קענען יונק זיין פארן קינד, אזוי אויך פאר אונז, זיי אונז מוחל, דו ביסט דאך אונזער טאטע, ביסט אונזערע מאמע, איז פאר דעם זאלסטו אונז אכטונג געבן, און פאר דעם האבן זיי געבעטן מיט דעם רחמים פונעם אייבערשטן אז ער זאל זיי מוחל זיין. שטייט אין פסוק ווייטער דארטן, ויקראו אל אלקים בחזקה, זיי האבן גערופן, און ענק זאלן רופן צום אייבערשטן בחזקה מיט עפעס א גאר א שטארקייט, איז מאי אמר, וואס האט דא דער קעניג געזאגט פאר די מענטשן זיי זאלן רופן בחזקה? זאגט די גמרא אזוי, אמרו לפניו, זיי האבן געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, עלוב ושאינו עלוב, צדיק ורשע, מי נדחה מפני מי? לאמיר דיר פרעגן אזא סארט קשיא, דו האסט דא א מענטש וואס ווערט זייער שנעל offended, איינער וואס ווערט נישט אזוי שטארק offended, ער קען קען פארליידן אביסל, האסט א צדיק מיט א רשע, דער צדיק ער קען פארליידן, דער רשע ער קען גארנישט פארליידן. יעצט ווען זיי שטייען א סכסוך, ווער מיינסטו וועט אוועק געבן פארן צווייטן? ווער וועט מוחל זיין? ווער וועט אוועק טרעטן דא? איז אוודאי דער צדיק, ער האט זיך אוועקגעשטעלט לאז ווייסט וואס דו רשע דו גיי נאר. זאגט ער רבונו של עולם, דו ביסט דאך דער צדיק, אונז זעמיר דאך די רשעים, איז בעטן מיר דיך, און דאס איז געווען זייער שטארקע תפילה כאילו וואס זיי האבן געבעטן, זאגט דער אייבערשטער, דו ביסט דאך דער צדיק, דו, כאילו דו דארפסט דיך רוקן דא פאר אונז, כאילו מאך זיכער אז דו ביסט אונז טאקע מוחל פאר די אלע עבירות וואס אונז האבן געטון. שטייט דארט ווייטער אין פסוק וישובו איש מדרכו הרעה, יעדער דארף גיין מאכן תשובה, ומן החמס אשר בכפיהם, און אויף דעם זאגט די גמרא מאי מן החמס אשר בכפיהם, פארשטיי יעדער דארף מאכן תשובה, וישובו איש מדרכו הרעה, אבער וואס איז די מן החמס אשר בכפיהם? אויף דעם פרעגט די גמרא מאי מן החמס אשר בכפיהם וואס מיינט דאס? אמר שמואל זאגט שמואל, אפילו גזל מריש, אז ער האט געטענה'ט אז אפילו מיט איינער וואס האט גע'גנב'עט א ביעם, ובנאו בירה, ובנאו בבירה, און האט עס איינגעבויט אין זיין בירה אין זיין פאלאץ האט ער דאס איינגעבויט, זאלסטו וויסן מקרקע כל הבירה כולה ומחזיר מריש לבעליו, וואס ער זאל טון איז, גיין צוזאמקלאפן זיין גאנצע בירה, און מאכן זיכער אז ער גייט עס צוריק געבן צו די בעלים. אמר רב אדא בר אהבה זאגט רב אדא בר אהבה, אדם שיש בידו עבירה, א מענטש וואס האט עבירה אין זיך, דאס הייסט למשל גזל, ומתוודה, און ער קומט זיך יעצט בעטן ביים באשעפער זיי מיר מוחל, אבער אינו חוזר בו, נישט נאר ער מאכט תשובה אבער האט נישט צוריק געגעבן דעם גזל, אדער ער וויל דא תשובה מאכן פאר א געוויסע עבירה און למעשה ער האלט אן ווייטער טוט די עבירה, הייסט ער פלאנט בכלל נישט אויפצוגעבן, למה הוא דומה, לאדם שתופס שרץ בידו, ער האט צוגעגליכן צו א מענטש וואס כאפט אן א שרץ, איינע פון די שמונה שרצים וואס איז מטמא האלט אין די האנט, שאפילו טובל בכל מימות שבעולם, אפילו ער זאל זיך גיין טובל'ן אין יעדע וואסער אויפן גאנצע וועלט, לא עלתה לו טבילה, די טבילה וועט דיך גארנישט העלפן. דאס הייסט דו קענסט נישט גיין מיטן שרץ אין די האנט און זאגן אה איך גיי אריין אין מקווה, רבונו של עולם איך גיי דאס טון אבער דאן איך בעט דיך א כפרה, דאס גייט נישט. נאר זרקו מידו דארפסט אוועק ווארפן פון די האנט, כיוון שטבל בארבעים סאה, און יעצט גייסטו דיך טובל'ן בארבעים סאה, מיד עלתה לו טבילה, איז אוודאי גלייך עסטו האבן די טבילה, אוודאי עסטו עס יוצא זיין, ביסטו טאקע ווי זיינסט עס, עסטו ווערן ריין. זעלבע זאך אויך, דו מאכסט דא תשובה, איז מוזטו מאכן זיכער די עבירה שבידו דאס דארפסטו אוועק ווארפן. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ומודה ועוזב ירוחם, ואומר נשא לבבנו אל כפים אל השמים, אז מ'זאגט פארן אייבערשטן נשא לבבנו, אונזער הארץ גייט זיך דיך אויך איבערגעבן, דאס הייסט נישט נאר מיט די הענט, נאר מיין הארץ איז אויך דא, מיין הארץ געב איך דיך איבער, איך לאז אפ די אלע שטותים, איך לאז אפ די אלע נארישקייט, און איך וויל צוריק קומען צו דיך. און דער אייבערשטער זאגט, אה, דו לאזט אפ דעם שרץ, און דו טובל'סט דיך, אוודאי וועל איך אננעמען דיין כפרה, אוודאי וועל איך אננעמען דיין תשובה, און איך וועל דיר געבן א כפרה שלימה.